Tenemos un fuerte aplauso para este buen piloto. Voy a bonito, tío. A bonito. Ahí está, muy bien. Un fuerte aplauso. Echar combustible con el mundo. Ya, la tecnología. Hace un despegue muy bonito. La sección de automovilismo de la sociedad de... No escapa nadie, hay para todos. ¿Tienes en la vida? ¡Falta uno! Luis.
Antonio, dormida. Ya va, vaya. A ver si me tira la... No, para ese motor, ¿no? No, pasa. ¿El uno quién es? ¿La revista esa de quién es? Me he cagado. Dale caña. ¿Qué ves si va a cancelar? Me parece un mejor. ¿Nos pega la misma? Ya. La copa del primer premio. Ah, tú eres perteneciente. Muy bien. Muy bien. Déjalo ya y ya que recoja los dos. ¿Veis? ¿Volamos? Juan Manuel, ¿sale u otro? ¿Sale u otro? Sí. Tío, cómo se tumbaron la barca.